Szkolne przygody Pimpusia Sadełko. Szkoła. Szkoła pani Matusowej głośne w świecie ma przymioty. Uczęszczają do niej wszystkie dobrze wychowane koty. Już to sam nieboszczyk Matus był wybornym pedagogiem i prowadził przez lat wiele znaną pensję pod Batogiem. Kot to był uczony wielce, a siadywał na zapiecku, pomrukując sobie z cicha po łacinie i po grecku. Osierocił wszakże szkołę i zostawił żonę wdowę, gospodarną, zabiegliwą, jejmość panią Matusowę. Szkoła dalej szła swym trybem, tylko znak jej pod Batogiem usunięty został ze drzwi, a zrobiony kot z pierogiem. Łatwo pojąć, jak ta zmiana rozszerzyła pensji sławę. Młode kotki na naukę biegły jakby na zabawę. Jedna matka synka wiodła, druga swą córeczkę małą, byle każde z pensji godła, choć kruszynkę skorzystało. Nic milszego bowiem dziadki, jak kot pięknie wychowany. Szczęście rodzinne. Żyli sobie wtedy w mieście imci państwo Sadełkowie, którzy mieli jedynaka, cudo kotka, co się zowie. Pimpuś była mu na imię, skórka szara w żółte łaty, cały dzień na rękach siedział, to u mamy, to u taty. Rano, wieczór pan Sadełko jedynaka brał pod boki, mile sobie przyśpiewując, wyprawiali różne skoki, a pieścili, a chuchali, a broń Boże do roboty. Zawsze tylko mój ty skarbie, mój ty srebrny, mój ty złoty. Szybko biegną miłe chwile, czas przemija lotem ptaka. Nie ma rady, trzeba zacząć wychowanie jedynaka. Pimpuś wyrósł jak na drożdżach, ale w głowie same psoty. W jego wieku dawno siedzą nad książkami inne koty. Tak więc państwo Sadełkowie rozstają się z dzieckiem drogim i oddają we łzach synka na naukę pod pierogiem. Lekcja tańca. Ledwie Pimpuś wszedł do szkoły, wnet usłyszał skoczne dźwięki. Właśnie brały lekcję tańca i panicze, i panienki. Pierwszy Filuś z białym gorsem wdzięcznie ujął się pod boki i podniósłszy lewą nóżkę, śmiało daje sus szeroki. Przy nim śliczna Kizia Mizia w żółtej szarfie, w wielkiej kryzie, w sukieneczce tańczy białej. Czy widzicie Kizię Mizię? Za nią hasa łupi skórka. Tancerz znany z swej ochoty, celujący uczeń szkoły, co wyprzedził wszystkie koty. Dalej Lizuś i Trojaczek trzymają się za pazurki, naśladując żwawo skoki wybornego łupi skórki. Z uwielbieniem i zazdrością patrzy na to Pimpuś. Z dala radby także ciąć chołupce, lecz brak stroju nie pozwala. Wnet też pani Matusowa wstążkę wiąże mu u głowy i u pasa zręcznie spina półgarnitur nankinowy. Miałknął Pimpuś zachwycony tak przedziwną toaletą i do tańca zaraz staje z piękną panną Sofinetą. Sofinetka z wdziękiem wodzi spuszczonymi w dół oczyma, a że jeszcze jest nieduża, więc łapeczkę w buzi trzyma. Pimpuś omal z garnituru i ze skóry nie wyskoczy. Przy muzyce idzie kociej do wieczora bal ochoczy. Kot nie może być niezgrabnym, jakby niedźwiedź jak i bury. Gdyby ruszyć się nie umiał, któż by łowił myszy, szczury?
rozstanie. Uściskany, opłakany i na progu i za progiem został Pimpuś pensjonarzem sławnej szkoły pod Pierogiem. Zrazu żal mu nieco było żegnać tatę, żegnać mamę. Popłakiwał nawet sobie, gdy zamknięto za nim bramę. Lecz się wkrótce rozweselił, na wysokim siadłszy stołku, gdy zobaczył pełen talerz smakołyków na podołku. Mama kotka mu kupiła, tato biczyk i piłeczkę, więc choć łza się zakręciła, to ot tylko tak, troszeczkę. Ale państwo Sadełkowie, ci utulić się nie mogą i miłego jedynaka opłakują, idąc drogo. Już im z oczu znikła szkoła z ogrodzeniem swym zielonym, a to on, to ona staje, by zamachać choć ogonem. Tak ów żeglarz, gdy na łodzi od miłego brzegu płynie, chustką na znak wieje białą przyjaciołom i rodzinie. O, nie wiedzą tego dziadki, jaka po nich pustka głucha, gdy do próżnej wszedłszy chatki matka staje, patrzy, słucha. Słucha wiatru, co przelata po szerokim wiejąc świecie, czy jej wieści nie przynosi, czy nie tęskni miłe dziecię. Późno w nocy siedzi duma na samotnej chaty progu, aż w opiekę odda świętą oddalone dziecię Bogu. Marsz z kuchni. Zjadłszy swoje specjały, oblizał się na Szkocina i rzekł: jakoś ta nauka wcale nieźle się zaczyna. Chwalić Boga, że rodzice do takiej mnie dali szkoły, gdzie prócz tańca i jedzenia obce inne są mozoły. No, co prawda, już i w domu do tego mi się nie sposobił. Pytam nawet, niech kto powie, co ja bym nad książką robił. Muszę tylko do spiżarni i do kuchni poznać drogę, a najpierwszym uczniem w szkole na mój honor zostać mogę. Jakoż dobrał sobie Pimpuś kompanijkę tęgich kotów i wyprawił się do kuchni na naukę dalszą gotów. Biegnął jeden przez drugiego i dalejże do kucharki. A dzień dobry, pani Piętka. Przyszliśmy tu zajrzeć w garnki. Pani Piętka z wałkiem stała przy stolnicy pełnej ciasta. A była to popędliwa i niemłoda już niewiasta. Jak zobaczy owe koty, jak nie krzyknie na nich z góry. Ale niuchy, a nie cnoty, a marsz z kuchni, w mysie dziury. Jaki taki bliższy proga umknął zręcznie przed pogonią. A zaś reszta się spotkała z pani Piętki twardą dłonią. Płacze Kisia, Sofinetka. Płacze Pimpuś, nasz uczony. I ze wstydem się wynoszą, pospuszczawszy w dół ogony. Katastrofa. Trudno sobie wyobrazić coś milszego od tej sali, w której malcy spod Pieroga obiad co dzień zajadali. Okno było tam weneckie, co na ogród się odmyka. Książek pełno. A na ścianie portret męża nieboszczyka. A po środku stół ogromny. 8 nakryć na nim leży. Przy nim stoi wielki fotel i krzesełka dla młodzieży. Dobra pani Matusowa na fotelu zwykle siada w białym czepcu, w okularach i paniątkom jeść nakłada. A ze ściany mąż nieboszczyk na siedzących patrzy z dala i wąsami zda się rusza. Zda się, grozi lub pochwala. O,
nie jeden już tam przeszedł obiad smaczny i wesoły, kiedy Pimpuś, nasz bohater, pod pierogiem wszedł do szkoły. Serce mocno mu zabiło, gdy zobaczył wielką salę, a miał właśnie żółtą kurtkę i wyglądał doskonale. No, siadajcie, drogie dzieci, rzecze pani Matusowa. Tylko cicho się sprawiajcie, bo mnie dzisiaj boli głowa. Siadły kotki, milcząc jedzą. Ten to ów języczkiem chłepcze, a tak cicho, że dosłyszy, co tam w kątku myszka szepcze. Ale Pimpuś ten miał zwyczaj, że kołysał się na stołku. Raz i drugi rzecze pani: przestań, proszę, mój aniołku. Pimpuś zerka na nią z boku, potem chwilkę siedzi cicho, aż znów bujać się zaczyna. Tak go kusi jakieś licho. Trącają go łokciem kotki, że to brzydko, że nieładnie. A przestańże! Woła pani. Bo ci jeszcze stołek padnie! Ledwie słów tych domówiła, rrrrrym! Jak długi Pimpuś leży. Za nim obrus, za obrusem grat miseczek i talerzy. Korzystają z chwili koty, gwałt się robi niesłychany. Groźnie patrzy mąż nieboszczyk i wąsami rusza z ściany. Pimpuś w obrus owinięty z miejsca ruszyć się nie może. Co się dźwignie, to ze stołu lecą za nim łyżki, noże. Lizuś chwyta kubek z miodem. Głupi skórka mu wydziera. Filuś cały na stół włazi i łapkami sos wybiera. Pani, iskry lecą z oczu. Nie wie, co w tym robić piekle. Kizia drze się w niebogłosy, a trojaczek miauczy wściekle. Jedna tylko Sofinytka z śmiechem rzecze. Już powiadam, że najgorsze te chłopaki z całej szkoły, proszę madam. I spokojnie, jak przystało dla uczącej się panienki, siedzi sobie. Tylko ogon jej wygląda spod sukienki. Jedno drapie, drugie bije, pełno krzyku, pisku, wrzasku. Trudno nawet opowiedzieć i przedstawić na obrazku. Bijatyka. Po wieczerzy do łóżeczek cała poszła spać drużyna, ale z filem psotnik Pimpuś bijatykę rozpoczyna. Spadła kołdra i pierzynka. Lecą jaśki w różne strony. Filuś upadł na podłogę, pod łóżeczką przywalony. Reszta kotków hyc na ziemię i do figlów hejże dalej. Pościągali prześcieradła, całą pościel pościągali. Wtem ze świecą wchodzi pan. Co za rwetes, co za krzyki. A do łóżek, spać mi zaraz. No, czekajcie, swawolniki. Jak tam poszła cała sprawa, jak się wszystko to skończyło, o tym nawet, drogie dzieci, i wspominać mi niemiło. Tyle tylko wam opowiem, że nazajutrz przez dzień cały kotki wody nanosiły, prześcieradła prać musiały. A największy figlarz Pimpuś bez mundurka dla pokuty od samego musiał rana wszystkim kotkom czyścić buty. List. Usiadł Pimpuś z piórem w łapce, chcąc rodzicom donieść w liście o żałosnych swych przygodach. I tak pisze zamaszyście. Droga mamo, drogi tato, bardzo mi tu źle jest w szkole. Jeżeli mnie tato kocha, to do domu wrócić wolę. Jeść tu dają bardzo mało, dokazywać ani trocha. Proszę przysłać mi ciasteczek, jeżeli mnie mamcia kocha. Mało serce mi nie pęknie, że się muszę żegnać z wami, kochający Pimpuś. Tu
Tu się nasz kocina zalał łzami i niewiele myśląc włazi w trzewik męża nieboszczyka i wspomniawszy dom rodzinny, gorzko płacząc, łzy połyka. Wnoska. O wy latka młodociane, o dziecięcy wieku błogi, jakie krótkie są twe żale, twoje smutki, twoje trwogi. Nie tak szybko w letni ranek srebrna rosa schnie na kwiecie, jak te łezki brylantowe w modrych oczach twoich dziecię. I nie z takim chmurkiem w maju rozdmuchuje wiatr pośpiechem, jak na liczku twym rumianym znika smutek przed uśmiechem. Chwilki życia na twym niebie złotą mienią się obręczą. Dusza twoja to obłoczek malowany śliczną tęczą. Tak i kotki spod pieroga dnia trzeciego zapomniały o tej burzy, co wieczorem szkolny gmach wstrząsnęła cały. Jako znika cień o wschodzie, tak zniknęła w sercach troska, a prześliczna kizia mizia grę prowadzi zwaną wnoska. Gra ta bardzo znakomita, na tym dziadki me polega, że się kotek kotka chwyta i po całym domu biega. Chwytać trzeba za obruszkę, a kto jej na szyi nie ma, tego się za nosek bierze i w pazurkach mocno trzyma. Pimpuś Śmiałek. Już dawno mówią o tym, żyją z sobą jak pies z kotem. Ale Pimpuś nie dowierzał i przymierzał. Skoro tylko psa gdzie z oczy, to podejdzie, to uskoczy, ale z drogi mu nie schodzi, pan dobrodziej. Jeden, drugi, kundy skrzepki, ani dbał o te zaczepki. Psu nie honor bić się z kotem, to co mu potem? Przestrzegały inne koty. Porzuć, Pimpuś, swoje psoty, bo się kiedy tak zahaczy, że zobaczysz. Ale Pimpuś, harda sztuka, z psami wciąż zaczepki szuka i po nosie trzep ich z boku. Psy już w skoku, już dobrały się do skóry. Aj, aj! Wrzeszczy Pimpuś. Góry! Toż od takiej znajomości bolą kości. A psy na to. To nauka, znajdzie guza, kto go szuka, a za taką awanturę biorą skórę. Postanowienie. W nocy lament. Co takiego? A to Pimpuś miałczy srodze. Kawał futra brak na grzbiecie, po psich zębach znak na nodze. Wstaje pani Matusowa. Kataplazmy, szarpie, plastry. Ach, już nigdy. Stękał Pimpuś. Nie zaczepię psiej hałastry. Całą noc biegały koty, ten z miseczką, ten ze świecą, aż nad ranem ledwo Pimpuś obwiązany usnął nieco. Długie potem przyszły chwile rozmyślania i niemocy. Nieraz Pimpuś i zapłakał w swym łóżeczku, siedząc w nocy. Ach, córem ja nieszczęśliwy, najlepszego zrobił w świecie. Jakże teraz się rodzicom pokażę z tą łatą w grzbiecie? O, czekają oni ze mnie i pociechy, i podpory, a ja, próżniak niegodziwy, cóżem zrobił do tej pory? Drogi tato, droga mamo, miły domku mój rodzinny, już ja teraz się poprawię i zupełnie będę inny. Przebacz, przebacz, drogi tato, błogosław mi, mamo droga. Wasz jedynak teraz będzie pierwszym uczniem spod pieroga. Czy dotrzyma Pimpuś słowa? Oto ja się już nie boję.
któż by ojca, matkę drogą chciał zasmucić, dziadki moje?